Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Segala puji bagi Allah yang telah menjadikan hubungan rohani dan ikatan-ikatan hati dengan para tokoh yang memiliki sifat-sifat mulia dan diridhoi sebagai salah satu sebab yang mendatangkan rahmat dan inayahnya. Sholawat dan salam semoga senantiasa tercurah kepada junjungan kita, tauladan kita dan pemimpin kita, Nabi Muhammad SAW, juga kepada keluarganya serta para sahabatnya yang tulus dan sungguh-sungguh dalam menempuh jalan Allah. Pada episode kedua kali ini, kami akan melanjutkan kisah perjalanan hidup seorang tokoh besar di zamannya, salah satu murid terkemuka dari Al-Imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad Sohibul Ratib. Beliau adalah Al-Habib Ali bin Abdullah bin Abdurrahman As-Segaf. Mari kita simak bersama kelanjutan kisahnya. Seorang pengusaha terkemuka India, berniat menikahkan anak gadisnya dengan beliau, tapi beliau sendiri menolak pinangan tersebut, dikarenakan usia beliau masih sangat muda. Akhirnya pengusaha itu berikut perantaranya langsung menghadap Said Ali Al-Aidrus dengan penuh harap agar Said Ali bersedia membujuk muridnya untuk menerima pinangan tersebut. Aku serahkan hati ini kepada Allah dan kepada Tuan Guru. Seandainya Tuan Guru memintaku menikah dengan wanita penyapu jalanan pun aku akan menurut, kata beliau. Dengan bijak Said Ali Al-Aidrus menyarankan agar muridnya menyatakan langsung penolakan lamaran pengusaha India itu. Maka Said Ali As-Segaf mengatakan alasan penolakannya kepada mereka. Dalam menjalani hidup, sungguh beliau cenderung berpola hidup qanaah, di mana dapat dijadikan sebagai bekal di akhirat kelak. Beliau menghindari kehidupan duniawi tak berharga yang kerap disuguhkan padanya. Berpola hidup qanaah hanya mampu dilakukan oleh mereka yang memiliki kesadaran tinggi bahwa kemenangan hanya dapat dicapai dengan kesabaran. Saat beliau berada di Oman, di sana beliau membeli hadiah berupa busur yaitu kurma yang belum masak yang terkenal. Kemudian dari Oman beliau berangkat ke Sihir. Di Sihir beliau menulis surat kepada keluarganya bahwa beliau kekurangan biaya. Berangkatlah meski keadaanmu seperti itu, tulis keluarganya dalam surat. Kebetulan salah seorang penduduk Sihir berkebangsaan India mengenal beliau, dan memberinya beberapa hadiah, diantaranya adalah baju untuk ibunya. Beliau pulang tanpa membawa harta sedikit pun. Tepat di bulan Ramadan beliau tiba di rumahnya. Memasuki bulan Syawal, beliau berniat berangkat ke Haramain. Namun tiba-tiba saja datang sejumlah wanita lalu berkata kepada ibunya agar menikahkan anaknya. Ibunya pun memaksanya untuk menikah. Setelah palu takdir jodoh beliau diketuk, maka beliau pun menikahi putri pamannya Syarifah Syaikhoh, yang terkenal zuhud, bersahaja dan solehah. Pernikahan beliau dilaksanakan dengan mengikuti istiadat salaf. Pernikahan yang sederhana, tidak ada kesan memaksakan. Beliau hanya menyediakan 3 kirs atau senilai mata uang 1/100 pound, dan syam atau sepotong baju bekas ibunya yang telah beberapa lama dipakai. Dari buah pernikahannya dengan Syarifah Syaikhoh, beliau dikaruniai seorang putra yang lahir saat beliau pergi ke Tanah Suci. Guru beliau Sayyid Abdullah bin Alwi Al-Haddad memberikannya nama Abdul Qadir. Sesudah itu lahir lagi seorang putri yang diberi nama Fatimah. Kehidupan Syarifah begitu qanaah menerima rezeki apa adanya. Semula beliau hidup bersama istrinya dalam kondisi ekonomi yang serba sulit sehingga terkadang semalam atau bahkan 2 malam suami istri ini hanya bisa menahan lapar, namun mereka tetap bersyukur kepada Allah. Kembalinya bepergian dari sebuah tempat, beliau berniat kembali pergi ke Tanah Suci untuk menziarahi datuknya, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Hal ini beliau lakukan atas perintah gurunya, padahal tahun itu juga beliau baru saja melaksanakan ibadah haji. Namun Allah belum memberi beliau kesempatan untuk berziarah. Ketika sampai di negerinya, beliau segera pergi menghadap Sayyid Abdullah bin Alwi Al-Haddad dan menceritakan hal itu. Gurunya lalu berkata, "Kembalilah segera ke Tanah Suci. Segala keperluanmu untuk ziarah datukmu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam akan dimudahkan. Apakah engkau tidak mendengar sabdanya? Barang siapa menunaikan ibadah haji dan tidak menziarahiku, maka ia telah berbuat kasar kepadaku." Maka beliau bergegas pulang untuk memberitahukan niat beliau kepada istrinya. Saat itu beliau tidak memiliki simpanan harta sedikit pun,
hanya memiliki beberapa lembar pakaian yang beliau jual untuk dijadikan bekal berangkat. Selain itu tidak ada lagi sisa uang untuk nafkah istrinya yang dapat ditinggalkan. Lalu beliau berkata kepada istrinya, "Aku minta keringananmu, karena aku tidak memberimu nafkah agar aku terlepas dari kesulitan ini." Lalu istrinya pun berkata, "Berangkatlah untuk menziarahi datukmu Al-Mustafa. Aku halalkan engkau karena tidak dapat memberikan nafkah dan tinggalkanlah aku di rumahmu. Allah akan bersamaku." Allah Maha mengetahui kesungguhan suami istri itu. Kepadanya lalu Allah menggugah hati seorang dermawan, yakni Syekh Abu Bakar bin Muhammad Az-Zubaidi, yaitu seorang hamba yang soleh dan zuhud. Hidupnya dihabiskan untuk berinfak di jalan Allah. Abu Bakar memerintahkan seseorang untuk menemui dan meminta kiranya ia diberi kehormatan menanggung segala kebutuhan keluarga beliau, selama beliau tidak berada di rumah. Ia juga meminta beliau mencatat segala kebutuhan yang diperlukan. Beliau menolak mencatatnya. "Berbuatlah kebaikan menurut kemampuanmu," kata beliau. Maka Abu Bakar mencukupi kebutuhan rumah tangga beliau tanpa ada yang tertinggal. Maka apa yang Abu Bakar lakukan itu merupakan bantuan dari seorang muslim atas muslim yang lain. Lalu bagaimana bila yang dibantu adalah seorang wali Allah yang mendapat keistimewaan dekat dengan Tuhannya? Terlebih jika orang yang dibantu adalah seorang keturunan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yang termaktub dalam perintahnya untuk mencintai mereka berdasarkan nas Al-Quran yang ditujukan kepada nabinya. Katakan, "Aku tidak minta dari kalian upah kecuali cinta kasih kepada kerabatku." Quran Surat Asy-Syura ayat 23. Dalam perjalanan menuju Tanah Suci, beliau bertemu dengan beberapa guru. Begitu juga dalam perjalanan beliau sebelumnya serta apa yang diperoleh dari mereka. Maka dari mereka, beliau memperoleh sejumlah ijazah. Baik ijazah umum maupun ijazah mutlak, guna memberikan fatwa mengajar, serta dalam sanad hadis-hadis musalsal. Kemudian beliau ijazahkan pula kepadaku, wirid-wirid dan sejumlah hizib. Dari para tokoh guru yang sanadnya bersambung kepada mereka, seperti wirid An-Nawawi. Beliau berkata bahwa wirid An-Nawawi bagai kubah besi bagi pengamalnya, baik mereka ahli lahiriah maupun batiniah. Keadaan Sayyid Ali agak berbeda dengan keadaan beliau saat beliau masih tengah mencari ilmu. Beliau memiliki kamar khusus untuk mengkaji ulang pelajaran. Ia pernah dipanggil oleh pimpinan tempatnya belajar. Sementara beliau sama sekali tidak memiliki harta. Sosoknya begitu waro terhadap rezeki yang diperoleh. Ia tidak menerima sesuatu kecuali bila yakin kehalalannya. Setelah tinggal di beberapa tempat di Madinah, lalu beliau kembali ke Hautoh. Beliau menetap untuk sementara waktu di sana, lalu dari Hautoh beliau pindah ke Sewun. Kota Sewun ini diberi kehormatan oleh Allah dengan menetapnya beliau di sana. Selama di kota Sewun, beliau sempat beberapa kali pindah rumah, hingga akhirnya menetap di Asma. Sebuah tempat yang asri yang cahaya memancar, di mana nuansa kegembiraan begitu jelas terlihat. Ditopang oleh wajahnya yang berbinarkan aroma ibadah dan ceriaan mahkota Yasma yang masyhur itu yang hingga kini telah diramaikan oleh semaraknya pengajian.